Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang mulia ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang diberikan, sehingga alhamdulillah kita dipertemukan di rumah Allah ini guna melaksanakan beberapa rangkaian ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan di antara ibadah yang kita laksanakan, insya Allah menjadi jalan kita diberkahi, kita dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ifake salama baik ri lino, lebih-lebih paha ifake salama ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan taslim semoga tercurah ke Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi uswatun hasanah bagi kita semua untuk meraih kebahagiaan hidup di dunia, terlebih lagi kebahagiaan hidup kita di akhirat kelak. Jamaah sekalian yang kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettu de'napa kupatterui aga mancaji amanah ri seseku ri wettu mabbarakkai, secara pribadi kupaddioloi parellu addampekku ri sese alebbiretta maneng. Ajakkamana matti silappagi yaregga na dua lappa werekkada de'na sitinaja. Makkotoro paimeng aga nappalettukeng to mabbicarae, de'na to sicocok pahang ri tujunna iyaro passalengnge. Narimakkuannanaro, lebbi riolo simata kupappolo parellu addampekku ri sese alebbiretta maneng. Atettongekku ri onrong mabbarakkai, bagi saya pribadi seddi pappakalebbi maraja bisa berdiri di hadapan jamaah tasbih Kabupaten Sidrap. Mamuareha aga matti nafelo Fuang Allahu Ta'ala ya mancaji ada-ada assiparingerrangeng bisa membalas. Weddingngi iwale pappakalebbi iya engkewe tawerengnga ri wettu mabbarakkai. Nasaba nafuada memangngi Fuang Allahu Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza huyyitum bitahiyyah fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Narekko lolongekko pappakalebbi, usahakangngi baliwi iyaro pappakalebbi'e iya lebbi makessingnge. Narekko de' taullei fada-fadanna pappakalebbi iya engkewe nawerengngi tau laingnge ri lalenna akkatengetta. Jadi sekali lagi, memuareha apa yang kami sampaikan pada kesempatan ini, insya Allah weddingngi mancaji pappebali pole ri pappakalebbi engkae tawerengnga ri wettu mabbarakkai. Tette siaga naissa, Pak? 20. Oh iya. Apa makkokkoe kurang 10 menit tette 3. Karado. Ya. Magi wakkutanangi makkeda tette siaga natama wettu ede, ajakkammana cappuni melo upau na depa natama wettu. Tapi insya Allah, kami Ustaz Muhammad Rusli, Pak Imam, ya, akan menyambung itu. Baik, jamaah sekalian kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, Allah mengatakan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Salah sewwa makna yarega akkatta pole ri ayat mapaccinna Fuang Allahu Ta'ala, karena setiap ayat Allah itu tasseddi ayat de'na ceddimi hikmah yarega agguruang natampu ri tujunna yaitu seddi ayat. Jadi saya mengatakan salah satu hikmah agguruang pole ri ayatna Fuang Allahu Ta'ala, iyanaritu nailorengngi simata ri lalenna iye akkatungetta, idi ataewe, idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tori nailorengngi ifaressa alewe. Tori nailorengngi ifikkiriki aleta ri lalenna iye akkatungetta. Terkait dengan hal ini, mappalette bicara ma. Ada pernah ceramah saya dengar terkait dengan ayat ini. Engka tellu maladde naseng simata ipikkiriki riparessa ri lalenna hiye akkatungetta, ri tujunna aleta. Yang pertama, ri tujunna ritellae niat. Kenapa hal ini menjadi penting? Tentu masahoro ri seseta seddi haddese'na Nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal a'malu bin niyah. Majeppunna seddi fakkaukeng taggattungi fole ri niatna. Jangan sampai kita melakukan sesuatu yang kita anggap baik, madeceng, nekia sitongenna de' namadeceng. Magai? Nasaba de' namakessing niatna. Iya. De' namakessing niatta paddupa iyaro seddie pangkaukeng, iyare'ga fakkasiwiang ri lalenna akkatungetta. Masahoro to tu seddi ayat mapaccinna Fuang Allahu Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ufoji ladde baca iya aya'na Fuang Allah Ta'ala, Bu, Pak. Nasaba ko ri lalenna engka asekku. Mukhlis. Terkait dengan niat, mabiasa lanre iyero dikaitkan dengan keikhlasan kita. Niat lillahi ta'ala, ipaddupai fangkauketta, pada-pada iyehe gau madecetta he, safari kita ini harus dilandasi dengan niat yang baik. Nasaba narekko de' nasibawai niat madeceng, naudzubillah min zalik, ala massia-siai fangkauketta. Pernah saya tanya tentang keikhlasan. Ustaz, gurutta, iyaro narekko upaddupai seddi pangkaukeng madeceng, taroni makkadaka sempajakku, upaddupai nasaba metauka nacalla Fuang Allahu Ta'ala ri esso ri monrinna. Upaddupai pakkasiwiang sempajakku, nasaba maelo mattama ri suruga fammasena Fuang Allahu Ta'ala. Upaddupai angajingekku, nasaba melo massalama ri lalenna kibburukku. Apakah itu termasuk ikhlas? Ri tujunna paddupai seddie gau madeceng iyarega pakkasiwiang. Apa jawaban guru saya? Iyako makkoitu, Nak, bateta paddupai seddie gau madeceng iyarega pakkasiwiang, mariawa ladde mopi tingkatan keikhlasatta paddupai iyatu. Bettuangenna ada ikhlas moi asenna, nekia kaminang mariawa keikhlasatta paddupai iyaro, narekko misalna ipatettongi seddie pakkasiwiang, nasaba melomi salama pole ri paccallanna Fuang Allahu Ta'ala, melomi muttama ri suruga fammasena Fuang Allahu Ta'ala, melomi lolongeng appalang tenrigangka pole ri Fuang Allahu Ta'ala. Dakkukkega na pale? Iya kaminang makessing ritellai keikhlasan, maka jadilah orang dalam hidupmu menjadi mukhlas. Iyako mukhlis, mariawa mopa. Iyako mancajini mukhlas, iyanatu. Pada-pada moi artinna ikhlas, mukhlis, nekia narekko tingkatanna lebbi matanre iyaro, ko makkedai mukhlas. De to tamelo selleka, Nak. Iya. Mukhlas. Ka kega naro riaseng gurutta? Pemahaman yang diberikan kepada saya, paddupai yetu pangkaukeng madecemmu, pakkasiwiammu, aja gaga mupikkiriki makkeda meloka salama lino, meloka salama ahera. Paddupa di bawang. Iyako makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimis shalah," patettoni sempajangnge. Aja na makkeda sarekkuammengngi salamaka matti. Itulah mukhlas. Saya baca bukunya dan pernah saya ikuti ceramahnya ulama besar kita, Profesor Doktor Quraish Shihab. Yasengnge mukhlas adalah ipaddupa seddie gau, tidak ada pertimbangan apa-apa. Iyanaro riaseng ikhlas sebenarnya. De'gaga pertimbangan, mulai. Contoh kecil. Seddiki paggalung. Jokkaki jamai jama-jama linota. Dengan ikhlas. Ya. Tapi ri tujunna iyaro agagaede engka nakkattai sarekkuammengngi megai gaba naruntu, nalolongeng. Megai gaba nalolongeng, matane timbanganna. Nah, ketika najamani iyaro jama-jamangnge, neka de' narapi iyaro nakkattaiye, maka muncul kekecewaan dalam dirinya. Narekko momponi ritellae kecewa, aga jero basa Ugina, Pak, kecewa? Ya, kecewa. Apa tiro makkeda to, kecewa ka. Mabbasa Ogi ni ta iyaro kecewa. Ya. Maka muncul, yakko momponi ritellae kecewa, iyanaro dei pau. Kecewa, maderrini tu mannenna-mannenna iya de'na purie Puang Allahu Ta'ala. Maka ini yang dihindari. Sehingga ulama kita memberikan bahwa lakukanlah sesuatu perbuatan baik, ibadah, ri lalenna akkatungetta tanpa pertimbangan apa-apa. Elo'na mani Puang Allahu Ta'ala. Serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang jelasna, upatettongi sempajakku Puang, idi meni aga tamaelori ri seseku iyehe. Dan tentunya ketika kita melakukan ibadah-ibadah yang diperintahkan, yang dianjurkan, yang disunnahkan, tentu pamale'na deceng pole ri Puang Allahu Ta'ala. Pernah juga saya dengar ceramahnya adik ipar saya, Doktor Haji Muhammad Sabir, S.Ag., M.Sos.I, pernah menyampaikan terkait dengan mega ladde tu naseng gau-gau dengan harapan yekko ipaddupa yero lolongengngi sewa-sewa makega. Contoh, ipaddupai salat sunnat duha dengan harapan meloki napassogi Puang Allahu Ta'ala. Meloki napasegenaiang akkatungeng linota Puang Allahu Ta'ala. Ini sebenarnya, iyako meloki assempajang duhani bawang, aja nagaga tapikkiriki ro, aja tapompo ri pikiratta, ri atitta makkada, "Insya Allah matu, iyako to ripaddupa iya upannennungeng iya sempajang sunat duhaku, napasagenaiangnga akkatongekku Puang Allahu Ta'ala." Jangan sama sekali katanya timbulkan seperti itu. Ya. Paddupani bawang. Sempajang sunnah tahajudta, sempajang sunnah tasbih, dan sempajang salat-salat sunnah yang lain, yang jelasnya ibadah yang kita lakukan, diusahakan de' igaga mompo ri pikiratta, makkeda iya matu nawerengnga Puang Allahu Ta'ala, iya matu nawerengnga, iya matu nawalekengnga. Itulah mukhlas. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terkait dengan niat dan keikhlasan kita. Yang kedua, ya perlu riparessa ri lalenna akkatungetta, iyanaritu terkait dengan amal-amal kita. Amal saleh kita. Nah, terkait dengan hal ini, engka ada buku pernah saya baca, engka eppa passaleng parellu ripaddupa sarekkuammengngi iyero pangkauketta narekengngi Puang Allahu Ta'ala amal saleh. Yang pertama, iyanaritu naelorengngi didasari dengan paddissengeng, ilmu. Narekko engka naseng pangkaukeng, misalnya ibadah kita tanpa didasari dengan ilmu, narekengngi Puang Allahu Ta'ala cennia amal saleh. Contoh kecil. Taro yala contoh ri tujunna pakkasiwiang sempajangnge. Karena ini ibadah yang sangat utama bagi kita. Ri tujunna paddupai sempajangnge, karena ini salah satu amal soleh yang kita lakukan dalam kehidupan kita, parellui ifahang ri tujunna paddisseng-paddisseng iya engkae ri tujunna sempajangnge. Yang pertama ingin kami sampaikan, iyaro ritellai sempajang engka tellu: baca, kedo, paringerrang. Saya tidak mau bahas ini, paringerrang. Mawatang. Cennia bangsaku bahas sih. Yang saya ingin sampaikan, iyanaritu ri tujunna ritellai baca. Ternyata ri tujunna sempajangnge engka baca wajib ibaca. Bettuangenna narekko de'na ibaca iyaro bacaewe, de' nassa sempajangnge. Saya hanya mengingatkan jamaah sekalian, de' wappagguruangngi, hanya mengingatkan, aja kamma na yallupa-lupai. Kega koro? Yang pertama adalah takbiratul ihram. Aga ibaca? Allahu Akbar. Tapi parellu toi ipadecengi bateta baca naseng gurutta. Ajakkamma na ibaca nekke de'si nacocok carata bacai. Karena ini salah satu bacaan yang wajib dalam salat. Yang benar, seperti yang dipraktekkan imam salat kita, Allahu Akbar. Ada juga yang ketika takbir, nafallefai lifu'na. Allahu Akbar. De' nessa takabbere ihranna siddie tau narekko nafallefai alifu'na Allah. Allah. De' nessa takabbere'na. Yang jelas, Allahu Akbar. Yang kedua, nafallefai barna. Allahu Akbar. Jaji, mohon maaf, maderri tokka iya mangkalinga fabbakkasi nafallefa iyaro. Apa mega mofa kapang nappase'na monro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nacengko apa je? Nacengkoi, napaddallui, tapi salai. Jadi perlu diperhatikan terkait dengan lafaz Allahu Akbar. Ya. Jadi salah satunya itu adalah membaca takbiratul ihram. Jaji yekko engka tau naseng gurukku, nakka bawami limanna, yekko takabbere ihrami, nakedo timunna, de' nessa takabbere ihramna. Oh, khusyuk ladde irita. Tapi de' nakedo timunna. Yasengnge baca, kedo timuewe, kedo lillae, engka sadda. Ero yaseng baca. Idi makkunraie ka nasaba de' namelo iparingkalinga saddaewe, ipakedo timutta. Idi orane makko mato. Apa engka to tau liwe'. Amo koro cappa'na nangkalinga tu. Makkeda, "Oh, labeddu. Labeddu takabbere." Purana mo takabbere Puang Imang. Allah. Nacau Puang Imang. De' to wedding. Nasaba magai iganggu tau laingnge. Itu salah satu adab dalam ibadah salat. De' wedding iganggu tau laingnge. Ajakka mana yaseng ni tujuni pangkauketta, ya, taratte'na cocok ni, neki adabnya tidak ada, maka pahala dari salat kita de' mato gaga naseng gurutta, nasaba magai de' igaga ade'e. Ya. Terkait dengan Allahu Akbar. Kemudian, bacaan yang kedua yang wajib kita baca, harus kedo-kedo timutta, adalah surah Al-Fatihah. Musti kedo timutta. Iya, ko de' nakedo timutta, berarti de' to mabbaca. Ko de' to mabbaca, de' nessa Fatihah, de' nessa Fatihah, de' nessa sempajangnge. Ya. Jadi harus ipakedo-kedo timutta. Jangan ditutup ini mulut. Pakedoi. Mulut ini akan menuntut kita nanti di akhirat. Magi de umpakedo-kedo ka wettumu massempajang? Na iyaro iya melo ka kedo-kedo. Iyami umpakedo-kedo ka, iya ko tau laing mucarita. Magala kedo. Karoi, ita yanu. De nasikenangeng bowonna wajajunna sibawa anunna. Siapa tu ninreng ero? Mago senna misseng manengngi. Tapi iya ko nabacai Fatihah, ri lalenna sempajang, de nakedo-kedo timunna. Maka mulut ini akan menuntut nanti di akhirat. Al-Fatihah. Bacaan yang ketiga adalah, iyaro ko majjello'ki, kan engka toro makkeda majjello memenni, iyako mattahayyaki, engka to nabacapi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nampa majjello. Ya. Tapi yang disunnahkan adalah, iyako tadanni limaewe ku yase'na poppangnge, pasiruntu'ni indo limaewe sibawa jari tenga. Elo'na natapa majjello tuttuni iyare'ga depa. Yang jelasna isunnakengngi siruntu iyehe. Iyako toppo'ni ri yase'na poppangnge, iyako to melo mattahiyat, tahiyat awal atau tahiyat akhir. Jadi, kan mabiasa engka mallempu bawammi makkuae. Yase'na poppangnge, tadang ku yase'na poppangnge. Nelorengngi salah satu sunnahnya, ipasikarawa memennie. Ya, ipasikarawa memenni sunnah. Membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Narekko de nakedo timutta, yako narapini bacai iyaro, berarti de nessa iyehe syahadatta e, de nessa salat kita. Kemudian yang selanjutnya, iyanaritu salawat. Allahumma salli ala, engka to tambai Sayyidina Muhammad, engka to de natoroi Sayyidina, silahkan yang mana kita yakini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya. Kama sallaita ala. Dan yang wajib, salawat yang wajib adalah Allahumma salli ala Muhammad. Lettu mikro. Iyaro monri-monrinna sunnah. Tapi yang wajib adalah Allahumma salli ala Muhammad. Tahiyat awal sampai di situ, iyako mattahiyata paccappurengngi, na iyatomi ro melo ibaca, essa sempajatta, nasaba magai imiro waji, iyaro kama sallaita wa barik kama barakta, sunnai. Tentu rogimi narekko de'na ibaca. Ya, rogiki kan narekko de'na ibaca nasaba tasseddie urupu. Puang Allah Ta'ala missengngi siaga pamale melo nawerengngi. Ya. Kemudian yang terakhir, bacaan yang wajib terakhir dalam salat adalah memberi salam ke kanan. Assalamualaikum. Gurukku napagguruka. Engka to tu nasenna atoro'na yako to melo mabbere selleng. Yang diajarkan kepada saya, yako lettu'ni tahiyata, bacaan tahiyat, meloni mabbere selleng nasenna, carata naseng, "Assalamualaikum warahmatullah." Jadi lettupi naseng, "Assalamualaikum," nampa igiling, to giling lo atau, "Assalamualaikum warahmatullah." Nampa ipalisu, "Assalamualaikum warahmatullah." Aja nasenna mupasisambungngi. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ya, engka to tu naseng taratte'na, "Assalamualaikum warahmatullah." Ifalisui, "Assalamualaikum warahmatullah." Ya. Iyaro napaggurungeng iya gurukku. Ya, seperti itu tata cara memberi salam ketika dalam sholat. Nala deceng engka wedding cengari. Apa kuira melo rite de baba jallettu. Harus ada ilmunya. Ya, harus ipahangi paddissengeng iya engkaewe ri tujunna iyaro pakkasiwiatta. Ini sehingga Allah bisa menilai bahwa, "Oh, hamba saya ini telah melakukan amal saleh." Yang kedua adalah niat yang kita bahas tadi. Lillahi ta'ala. Ya, lillahi ta'ala. Terkait dengan keikhlasan kita. Yang ketiga adalah keikhlasan kita. Ya. Kemudian yang keempat adalah kesabaran kita. Ya. Naelorengngi, usahakangngi nasengngi eppae pukengka laloi ri lalenna pakkasiwiatta. Ketika empat hal ini engkai ri lalenna pakkasiwiatta, maka iyatu pakkasiwiatta iyarega gau madecetta, maka tergolonglah dia amal saleh. Ya. Ilmu, niat, ikhlas, sabar. Ya. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal-amal kita. Saya kembali kepada salat. Nawerengnga Puang Allah Ta'ala paringerrang. Naparingerrangika pappasenna tomatoakku ri tujunna ritellai berejama. Pappasenna tomatoakku ritellai sempajang berejama, ajakkan mananasenna muasengngi alemu pabberejama, nekia sitongeng-tongenna cenniako pabberejama, nekia torillaomo masigi'e massempajang. Ka kega yaseng? Dia mengambil makna dari kata nafati lokkoi basa Ugi'e ritellae berjamaah mabbere jama. Apa engka tu nasenna tau torillo masigi'e nakecennia pabbere jama. Ka ke yaseng? Apa istilahna iyaro ko torillo naseng masigi tu yang umum itu aloi pabbere jama iyaroi. Tapi tidak semua orang yang pergi ke masjid salat berjamaah yasengngi naseng tu na pabbere jama. Kegana, tapi saya yakin kalau jamaahnya tasbih, pabbere jama maneng. Insya Allah. Apa engka tu nasenna tau marajing, de nalilu wettu lokka masigi'e, nekia de nissengngi asenna siwalie. De nissengngi sideppena. Misalnya jamaah Masjid At-Taubah Massepe. Tentu yekko jamaahna Masjid At-Taubah Massepe, yekko lima wettu to risibawaki, insya Allah tentu irisseng, oh, Labeddu iyaro e. Labeddu Ramang iyaro e. Oh, Mukhlis iyaro e. Pak Rusli iyaro e. Imam iyaro e. Rahman iyaro e. Tapi engka tu nasenna, torillo masigi naki de nasisseng. Padahal sikampongi. Tapahanni, Pak Di? De nasiwada. Jadi ala massia-sia iyaro, assalamualaikum, lo kana lo kiri. Torillomi tu naseng masigie na to makkue tu. Cennia pabbere jama. Yasengnge mabbere jama. Mabbere jama, bettuangenna newa maneng sisseng. De'gaga newa sisala, iyanatu pabbere jama asli. Ya. Ini terkait dengan ibadah kita. Perlu ifarissa faimeng, ifikkiriki faimeng, fangkaukeng-fangkauketta, ibadah-ibadah kita dalam kehidupan kita ini. Iya moga jero nakkatta ye Fuang Allahu Ta'ala. Apakah masuk dia amal saleh atau tidak? Aja kamana yasenni makkada, "Oh, makanja'ni ro bateku makkasiwiang," tapi di sisi Allah tidak menghitung itu. Ya, naudzubillah, tsumma naudzubillah min zalik. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah." Ya. Engka moga mupassadiangengngi alemu matti mangolo ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Ajakkamana mangoloki matti ri Fuang Allahu Ta'ala, mengakuki ke makkeda, "Ufatettongngi sempajang siba madeceng, ufajokkai pakkasiwiang siba madeceng," neko Fuang Allah Ta'ala de' natarima, naseng sianna je mengka makkasiwiang. De' nengka. Ya, de' nengka mukasiwiangika, de' nengka musompaka. Tongessa mupegau iyaro pakkasiwiangnge, nekia di mata saya, di pandangan saya, Allah mengatakan tidak termasuk itu. Maka memang perlu kita pikirkan kembali, pikkirikiwi, ranna-rannai sininna fangkaukeng-fangkaukeng iya engkaewe ipaddupa ri lalenna akkatungetta. Yang ketiga, iya parellu simata iranna-ranna, ipikkiriki, riparessa-paressa adalah aga naseng Fuang Allahu Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Fala tuzakku anfusakum." Aja lalo muanggai alemu mapaccing. Ini kadang terjadi di kalangan masyarakat kita, jamaah kita. Tori jokkani misalna masigi'e, tori napigau'ni pakkaukeng madecengnge, nekia napandang entengngi padanna rupa tau. Iyaro yanu de' mananeng engka wita ko masigi. Iyaro yanu de' mananeng engka wita massidekka. De'naro nasedding alena madosa. Nasenni alena to mapaccing, nasaba makkeda Puang Allah, "Fala tuzakku anfusakum," aja lalo muangga alemu mapaccing. Kenapa? Karena ketika kita menganggap diri kita sudah bersih, sudah cuci, makanja'ni bateta makkasiwiang, akan muncul itu. Ipandang entengngi pakkasiwianna tau laingnge. Artinya, hati-hatilah terkait dengan perbuatan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yang perlu kita juga periksa adalah dosa-dosata. Ya. Fangkaukeng-fangkauketta iya de'e nasicoco agamata, nafurie Fuang Allah, de' nafurie Fuang Allahu Ta'ala. Ini juga yang perlu kita pikirkan. Ya, pikkiriki ranna-ranna siba madeceng. Ya. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mamuareha Fuang Allahu Ta'ala ri lalenna iya katungetta, engkai simata nawerengngi apatiroanna, nawerengngi bimbinganna, sehingga dalam kehidupan kita ini mampu kita selalu introspeksi diri. Tori pikkirikiwi aleta, ranna-rannai aleta, ri tujunna niatta, mattujuni garo niakku yarega nade, maganiro pakkasiwiakku, maganiro amala-amalakku, muttama mogiro amala saleh ri pattangngana Puang Allahu Ta'ala. Apakah ibadah salat saya pakkasiwiang puasaku, pakkasiwiang sekke'ku, sidekkaku, infakku, tamani garo amala saleh iyare'ga nade. Dan tentunya, apakah dalam kehidupan saya ini kuranni, kurang moni garo pangkaukekku iya de'e simata nafurioi Fuang Allahu Ta'ala. Ya. Apa yekko ritellai pangkaukeng dosa, nafodangnga gurukku, de je tu nulle na mapaccing ladde e. De nulle tu misalna makkada siddi rupa tau de gaga pangkaukeng dosana. Nekia orang yang baik di sisi Allah, iyanaritu to madosae nekia engka simata toba lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ya, naelorengngi simata toba ri lalenna yehe akkatungetta. Ya. Sehingga dengan memperbanyak istighfar, memperbanyak taubat dalam kehidupan kita, insya Allah engka simata makessingngi akkatungetta, baik ri lino, lebbi-lebbi paha matti ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana kapang riala mancaji ada-ada siparingerrangeng ri wettu mabbarakkai, mamuaria simata nafabbarakkai Fuang Allahu Ta'ala, sehingga nawerengngi amalomoang, acenningeng ati Fuang Allahu Ta'ala, paddupai pakkasiwiatta dengan yang sebenarnya, yang sebaiknya, sehingga nantinya kita diberikan keselamatan baik di dunia, terlebih lagi keselamatan di akhirat kelak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.